Neḥnu nessen-t beɛd matalan lmerḥum Muḥemmed Anas d ccaɛir Lhewwari. Nuzzu nessen wa tuɣa dawem tarin lkalimat bra yina, wac tuɣa tektafam s ccaɛir Lhewwari d lmerḥum Anas, niɣ tuɣa dinni matalan izrawiyen nneɣni tarin lkalimat i iɣennijen n tseḍma Isefḍawen? Dani tini, ixeṣṣ ad tessen belli lmerḥala-nneɣ 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, ijj lmejmuɛa n ccuɛara, Lhewwari, mamec dac-nniɣ, Anas Muḥemmed, wah, Anas Muḥemmed, tuɣa dinni Lmusawi Saɛid, tuɣa itari ura netta, tuɣa tikini umaziɣ, iwca-neɣ Traɣ ixxam, traɣ ixxam. Tuɣa dinni Lwalid Mimun, maca uma-s Ɛebdellah, i daneɣ iwcin Idurar n Arrif. I dihan ibedden idurar n ssif, i dihan isedden. Iɣennej-it Lwalid Mimun. Tiseḍma tuɣa Isefḍawen, ɣennjent qber. Qber yewqeɛ xas liqbal, Idurar n Arrif, iwca-neɣ-t Ɛebdellah. Ɛebdellah uma-s n Lwalid Mimun. Nleḥḥen-it, nɣennej-it. Mamec, tuɣa ɛawed tiseḍma waɛya, tuɣa mteqqfa, tuɣa ntmuna ntḥawel ma amken, ca n yijj ad yari ɣar azeǧǧif, yeɛni ad yari tnayen tlata n labyat, necci ntemɛawan, ntḥawel ma amken, tuɣa dinni Ḥmed Mɛaci, tuɣa dinni Ḥmed Mɛaci, tuɣa dinni Imḥarref Ɛebd Nnaṣer, tuɣa uranin adab, tuɣa ladab, waxxa necc d ahlul, tuɣa ɛilmi, tuɣa tḥawel ma amken, mɛa cciɛr, mɛa winat, tḥawel ma amken, ntegg ij lqaṣida nbenna-t, nsemma-t Isefḍawen marra, lqaṣida Isefḍawen. Ɛezzi Ṣalaḥ, mec-t id rxu ɛad, bennisba i, yeɛni, imeddukar-nnec tuɣa kic di tseḍma. Ntaf matalan rebɛaḍ yexḍan abrid ad ffɣen ɣa berra. Cnaw Ilyas Sanusi d Ḥmed Lbeɛɛac, yina ffɣen ɣa Uṛuppa. Dinni rebɛaḍ qqimen danita, xedmen danita, cnaw lustad Muṣṭafa Helhul, lustad Ɛebd Nnaṣer Imḥarref. Nuzzu nessen cekk a Ɛezzi Ṣalaḥ di lfetra-nni, belxuṣuṣ di ttamaninat, wac Ṣaleḥ Naṣer tuɣa wa yettfekkar ca ad yeffeɣ ɣa berra, parce que xmi nessawar x ttamaninat, nessawar x ij lḥemla n lhijra, mejmuɛa men ccabab, mejmuɛa men luṭur, mejmuɛa n tarwa n lminṭaqa, tuɣa tfekkan ad ffɣen ɣa Uṛuppa. Wac Ṣaleḥ Naṣer tuɣa wa ɣar-s ca lfikra ad ihajar ɣa tmurt n Uṛuppa di lweqt-nni? Di 1984, meɛrufa deg Uzɣenɣan, di ijj n tecti, icci-t deg Uzɣenɣan, nnayer n 84, danitin marra tfekkar ad hajan, niɣ ad uyan. Danitin, mecnu Ḥmed Mɛac, iɛjeb-as. Ihajar iruḥ ɣa Hulanda, dinni Sanusi Ilyas iɛjeb-as, iruḥ Spanya, Biljik, ntettara-s aqayrec, ntettara-s ccifa i umatneɣ Ilyas, Sanusi Ilyas, ihrec di Biljik, u dinni Imḥarref iweḍḍef, awani 84, ka ustad, dinni Helhul iweḍḍef ka muɛellim, deg Uzɣenɣan, di 84, 85, Ṣaleḥ iweḍḍef ura netta, ibda ixeddem, awani 84, 85, ɛemmas necc. Ɛemmas wa pinṣaɣ ad ffɣeɣ ɣa Rrif-inu. Daniti d ijj n lqanaɛa-inu. Lqanaɛa-inu, qqaɣ-as Azɣenɣan tarixi, amezruy. Azɣenɣan tuɣ d ijj n lmeɛmel d ameqqran, adra n weksan. I tuɣa ikessin 5000 ixeddamen. Tuɣa min naḥyet l'économie, liqtiṣad, Azɣenɣan tuɣa dayes 5000 uxeddam. Tuɣa xeddmen deg udra n weksan. Azɣenɣan tarixi. Mara ara d-ndur ɣer lejdud-nneɣ, ntwara Sidi Muḥend Ameẓyan, ntwara awwel wi sduqqẓen aqerṭas ḍidd listiɛmar, wa huwa Sidi Muḥend Ameẓyan, ɣa-neɣ lejdud-nneɣ. Ina danitin, Qqaɣ-as neccin ɣar-neɣ lejdud-nneɣ qqimen di tmurt-nneɣ, mmuten x tmurt-a, maḥedd neccin ad niri mliḥ. Danitin, yeɛni عن إرادة، عن اقتناع, belli necc wa teffɣeɣ bu tamurt-inu. Ad qqimeɣ deg Uzɣenɣan, ad qqimeɣ di Nnaḍur, ad qqimeɣ di Lḥusima, ad qqimeɣ di Arrif, s yiri-inu d azirar, ar nhar-a. Waxxa Ɛziz Ṣaraḥ, ad neɛqeb g ict wara nneɣni ɣar tseḍma n Isefḍawen. Ɛziz Ṣaraḥ, nuzzu nessen rubbama di lweqt-nni tuɣa الإمكانيات، حتى الإمكانيات الصوتية tuɣa meḥduda. Nuzzu nessen min ɛnant أهم الآلات الموسيقية i x tuɣa تعتمد الفرقة Isefḍawen di الأداء n الأغاني-nnes. Tuɣa l'alat, tuɣa min yeǧǧan wa huwa, tuɣa yeǧǧa giṭarra-nni, yeǧǧa lbanju, giṭarra sɣin-aneɣ-t, lbanju sɣin-aneɣ-t, aǧunen sɣin-aneɣ-ten-d, wwin-aneɣ-ten zi Fas, tuɣa mamec d ac-nniɣ belli tuɣa dinni mḥḍan, tuɣa qa di Fas, tuɣa ɛad ljamiɛa Uja tuɣa wa teǧǧi, tuɣa ttawin-aneɣ-d zi Fas. Imḥḍan i tuɣa yeqqan di Fas, di timpu-nni. Ttawin-aneɣ-d aǧunen, ttawin-aneɣ-d ṭamṭam, ttawin-aneɣ-d derbuga, ttawin-aneɣ-d min yeǧǧan, yeɛni, mamec l'alat yeǧǧan ɣar nas lɣiwan, ɣar l'alat yeǧǧan ɣar Jil Jilala, nesteɛmel-iten tura neccin. Walakin itɣima-d deg-nni, lalla buya, lalla yara. Tidet a Ɛziz Ṣaraḥ. Ɛziz Ṣaraḥ, xmi nessawar x lmucarakat n tseḍma Isefḍawen, mec ttiḍaɛed qber g wawar-nnec. Ntaf taseḍma Isefḍawen rubbama si 76، 77، ar منتصف الثمانينات، tcarek di مجموعة من الملتقيات، di مجموعة من المهرجانات، سواء di الإعداديات، niɣ di الثانويات، niɣ di lqaɛat n ssinima, niɣ di lmasariḥ, niɣ كذلك di الجامعات، بالخصوص الجامعة n Wejda. Walakin itɣima zman من أبرز المشاركات n tseḍma Isefḍawen، وهي المشاركة-nnes di أضواء المدينة. I tuɣa itegg di lweqt-nni Ssi Idris Tadili, tuɣa ijj lbernamaj meɛruf di lweqt-nni. U mec ttiḍaɛed Ɛziz Ṣaraḥ, rubbama taseḍma Isefḍawen tuɣa ɣas ccaraf أنه أول فرقة غنائية ad tɣennej s nnejj i lmesraḥ Muḥemmed Lxamis di Rrbaṭ, wanita tuɣa zman di lweqt-nni ijj linjaz d ameqqran, ḥima di الثمانينات ad tɣennjed s yires umaziɣ di lwesṭ n Rrbaṭ, x lmawaḍiɛ ithimman القضية الأمازيغية، ithimman ires amaziɣ، ithimman الحرية، مجموعة من الونات. Wanita nzemmar a nini d ijj linjaz, d ijj n ssebq tuɣa-t ɣar tseḍma Isefḍawen. Nuzzu Ɛziz Ṣaraḥ ad aɣ-tessiwred x ttejriba-nwem, niɣ مجموعة من المشاركات-nwem، بالخصوص المشاركة tanita di lmesraḥ Muḥemmed Lxamis di Rrbaṭ. Nican, tuɣa dinni ijj n lmusabaqa qqaren-as أضواء المدينة، mamec tuɣa iḍabbi nican Idris Tadli, tuɣa itneḍḍem-t, tuɣa ɣar Nnaḍur, wa stedɛan-aneɣ-d, nruḥ, negga ijj n lmucaraka, ɛad ɛeqleɣ di sin n rruyu. Negga dinni ijj n lmucaraka, d wenni netta, k ijj n lmejmuɛa, tuɣa dinni n tseḍmiwin nneɣni n berra. Mecnaw Bucnaq, وما جاور Iẓenẓan, daniti ncarek. Ami ncarek ntwara ijj n ccher ma cehrayn raɣan-aneɣ-d. Nnan-aneɣ weddi qa tأهلem, itxeṣṣa traḥem ɣar Meknas. Mi d aneɣ-nnan traḥem ad tɣennjem di Meknas, bda neccin d imeḥḍan, mamec ɣa naḥ nmettel aɣennij-nneɣ, aɣennij yeǧǧan isemma n Arrif, ad naḥ ɣar Meknas. U tuɣa-aneɣ ijj n lmudir di lmu'assasa, Ssi Muḥemmadi Lmeɣarbi, ur nzemmar ad t-nettu. Ssi Muḥemmadi Lmeɣarbi tuɣa-t mudir lmu'assasa Ɛebdelkrim Lxeṭṭabi. Nruḥ ɣas, nenna-as, a weddi qa stedɛan-aneɣ-d ad naḥ ad ncarek di أضواء المدينة di Meknas. Inna-aneɣ kulci mewjud. Awar amezwar d aneɣ-inna Ssi Muḥemmadi Lmeɣarbi, tuɣa-t mudir lmu'assasa Ɛebdelkrim Lxeṭṭabi, inna-aneɣ kulci mewjud. Aqa-yi da ad kenniw-ɛawneɣ si marra min iǧǧan, maddi, meɛnawi, necc aqa-yi akiwem. Iḥawel, Neccin maḥend a nraḥ ɣa transport yeǧǧan xemsa yetneɣ, maḥend a naweḍ ɣa Meknas, zayed hôtel, zayed lmakla, zayed wina. Niweḍ ami nnuḥ, ɛad a nɛeqqer, nɣennej g ij n la salle qqaren-as Bellevue, lmenḍer ljamil, nɣennej dinni ak Izenẓan, ak ij n groupe qqaren-as Imaziɣen, ak ij n lmejmuɛa, yemken Bucnaq, ij n lmejmuɛa i tuɣa dinni itɣennjen, nqeɛɛed ura neccin lxacaba, min nɣennej-it. Illa neccin tuɣa ntɣennej s yisem, s yirs d arifi. Yeɛni, lalla Buya, lalla Yara. U dinni nt'ahel. Zi Meknas nt'ahel, ndewwer danitin ɣa Nnaḍur, ɣa Uzɣenɣan, iɛjeb-as rḥal i lmudir n lmu'assasa, ncerref-it, ra ɣaran-aneɣ-d ɛawed, nnan-aneɣ qa t'ahlem ɣa Rrbaṭ. Ɣa nnihaya. Tuɣ dinni liqṣa'iyat, tuɣ dinni liqṣa'iyat. Nqeɛɛed ɣer Rrbaṭ, nruḥ lmesraḥ Muḥemmed Lxamis, u mamec itxessa, ntqada s waṭas tarwa n Nnaḍur, i tuɣa dinni d l'auteur di Rrbaṭ. Aṭas i tuɣa dinni, wcin-aneɣ fus, min bayn i tuɣa dinni ljemɛiyya, i tuɣa dinni ljemɛiyat Lbaḥr Labyaḍ Lmutawassiṭ. Wcin-aneɣ fus. Wa ntettu bu rxir-nni i d aneɣ-iggin, weffan-aneɣ lmakla, weffan-aneɣ l'hôtel, weffan-aneɣ, neccin tuɣa-neɣ d imeḥḍan. Neccin tuɣa-neɣ d imeḥḍan. Wa ǧi bu tuɣa-neɣ cenna. Walakin tayenni, bravo zi lmudir n lmu'assasa i tuɣ ɣaneɣ. Tawmat i tuɣ ɣarneɣ, amɣar i tuɣ ɣarneɣ, Lemɣarbi Muḥemmadi, wa ma jawara. I d aneɣ-isqaden ɣer Rrbaṭ, rqan-aneɣ-d dinni, ami nestaḍef ḥetta lwazir, Lmenṣuri Ben Ɛli. Nufa dinni Salama Ɛebqader, nufa dinni cen l'auteur xeddmen di lidaɛa, Burjilat, tuɣa di xeddmen di lidaɛat, tuɣa dinni Lehrawi, tuɣa d mudir n lmedrasa ammu idariya, tuɣa dinni l'auteur zeɛma d Ṭṭalbi, i tuɣa ixeddmen di lidaɛat yimpunni. Ami nufa neccin d imeḥḍan, tmun dxaneɣ l'auteur, tarwa n Nnaḍur, tarwa n Arrif. Ɛni d aneɣ azyen. Ami nqeɛɛed x lxacaba, bda ntɣennej, qeɛɛed tiseḍma, aṭas n tseḍmawin i tuɣa dinni, tuɣa dinni ij n groupe qqaren-as Imaziɣen n Lexmisat, tuɣa dinni tɣennjen nihnin s yirs n Laṭlas, tuɣa dinni ij n groupe Izenẓan, Tasusact, neccin nt'ahel n Arrif, ntɣennej s yisem d arifi. Yeɛjeb-asen. Nɣennej, wcin-aneɣ nɣennej ij uɣennij waha, nɣennej aɣerrabu-nneɣ tnenda s ufus-nneɣ. Danitin tuɣa tseqsan-aneɣ min yeɛna aɣerrabu-nneɣ tnenda s ufus-nneɣ, ccerḥ-nni d wina. Ncerreḥ neccin Arrif, marra d rebḥar, marra ntɛumma, marra tiɣerruba. Ṣafi, nqeɛɛed x lxacaba, aɣerrabu-nneɣ tnenda s ufus-nneɣ, wa t-inda lberrani. Wellah, zeɛma, am tɣennej ammu, twar Mesraḥ Muḥemmed Lxamis. Mesraḥ Muḥemmed Lxamis, ɣa rkrasa, tifawin, d mamec iǧǧa, yeɛni, ami twariɣ nec, tekka tmessi. Tuɣa dinni ca imeḥḍan, tuɣa qqan dinni la médecine, tuɣa qqan dinni di Rrbaṭ, tuɣa dinni wina, ca iḥudriyen, mɛa xeccɛen x deg-nni. Xeccɛen, wa t-indeh lberrani, ura d reɛdu-nneɣ, xeccɛen, ḍṭerren ssiɣen timessi di ljara'id, bda yafɛen, yewqeɛ isemma ij n rrwina, neqqar-as, yewqeɛ ad aneɣ-sbedden. Wa deg-nni yeɛdu isemma s ij n lḥajat, mamec nkemmer, ɛad ɛeqreɣ, neccin tuɣa-neɣ di ṭṭram d wina d kda, iqeɛɛed ijjen iderreɛ-aneɣ, ɛad ɛeqreɣ ij n wawar d ayenna, inna-yi itxessa ad tessnem belli awwel aɣennij x lxacaba-ya, Mesraḥ Muḥemmed Lxamis, iǧǧan di Rrbaṭ, s yirs arifi, qa d kenniw. Qa isefḍawen, u tɣennjem ij uɣennij, qqan-as aɣerrabu-nneɣ. Iderreɛ-ayi, Bda xezzaɣ wanc, mamec bda xezzaɣ di lqaɛa, twariɣ tuɣa dinni 40, 50 di 100, tarwa n Arrif, tarwa n Nnaḍur, tarwa n Uzɣenɣan, uzid. A Si Ṣaraḥ, mara kan nessiwer nhar-a x lmucaraka n lmuɣenniyin niɣ lfiraq lɣinaiya, ntaf nhar-a lfen, nzemmar a nini d wer d tmenyat. Nhar-a bnadem iqqar c ad iwc d qedda, ḥenǧ ad qeɛdeɣ ad ɣenjeɣ. Itegga kis ccuruṭ, ittafaq kis x ma huwa mali. Nuzzu nessen di lweqt-nni nwem, a Si Ṣaraḥ, wac taṣedma isfḍawen? Mara d kenniw tuɣa tcarṭem zi nnaḥiya lmaddiya, niɣ tuɣa lxedmet nwem, tuɣa ɛamal taṭawwuɛi, tuɣa ɣawem ijj n rrisala, d ijj n tebrat uzzum ad tessiwḍem, niɣ kadalika tuɣa lmuqabil lmaddi? Tanitin mecna winni itraḥen ɣer lmadda, tsemma من حقهم. من حقهم، mara tɣennjen lmultazim, ni tɣennjen buya d yara, ni من حقهم ad ṭṭan tmenyat. Min zama mi teqser ḥar, min ɣa tafed ttawin-d zi Lubnan, zi Surya, zi Misra, ttawin-d ɣa Nnaḍur, ticen-as des millions. Ticen-as isemma ij lmontant ma nتصورش. Daniti teqser ḥar. Rebda neqqar lmaqula-nni belli amedyaz n tcawa yesfurruj. Illa tuɣa neccin tiṣedmawin i tuɣa yeǧǧan di lmerḥala-nni, الانطلاقة الثقافية. Wa nzemma ad nettu belli tamzida i tuɣa ɣaneɣ tameqqrant, الانطلاقة الثقافية, ikewwen ij n lmejmuɛa i ɣaneɣ n tṣedmawin. Danitin, Yinni Umaziɣ, Ben Neɛman, Lwalid Mimun, mec d ac-nniɣ di Lḥusima, tuɣa dinni Twattun, tuɣa dinni Tidrin, illa neccin Isefḍawen. Sremden-aneɣ belli nḥawel ma amken ad nɣennej ij uɣennij hadif. Min zima yemmi, tuɣa neɣ ij n lwaɛy, tuɣa neɣ ij n, tuɣa neɣ ixeṣṣ buca n ḥajet isemma nɛezzu iduden-nneɣ ad yiri, ad ifekker belli netta ɣas ij umezruy, ɣas ij lmusteqbel, ɣas l'auteur, ɣas taryast, ɣas iḥudriyen, danitin, neqqim neccin isemma wa ntiḥ bu ɣer ljanib lmaddi, nṭaḥ ɣer ma huwa isemma ثقافي n tussna, ma huwa min yeǧǧan d lwaɛy, min yeǧǧan d lfikr, min yeǧǧan d tibratin ad nessiweḍ i tarwa n Arrif. Ɛziz Ṣaraḥ, mara kan nessiwer x tṣedma Isefḍawen, mamec nenna ɣ umezwaru, yeɛni, din ijmaɛ d ameqqran ɛla annahu taṣedma Isefḍawen, ɛafwan, tejja rimaṭ-nnes, tejja ij n rimaṭ tameqqrant deg umezruy uɣennij arifi. Walakin mara kan negg ij n lqira'a mawḍuɛiyya, zemma cexṣiyyan, zemma ad iniɣ bi annahu taṣedma Isefḍawen tuɣa ɣas tnayen n nnaqa'is, niɣ tnayen n lɛuyub, zemma ad nsemma. Wa huwa annahu wa tiwiḍ ca ḥima ad tsejjel iɣennijen n tṣedma Isefḍawen, ij mejmuɛa iɣennijen, أغاني خالدة, sawa di lalḥan-nsen, niɣ di lkalimat-nsen, walakin maɛa l'asaf, rubbama d ikrahat tura, wallahu aɛlam, wa annahu wa tiwiḍem ca ad tsejjlem l'aɣani-nwem. Dinni kadalika ij n zi nnaqa'is n tṣedma Isefḍawen, wa huwa annahu, yeɛni, wa teḍmen ca listimrariya-nnes, u tefreḍ xas ḍḍuruf ḥima ad tbedd. Nuzzu, Ɛziz Ṣaraḥ, ad aɣ-tcerḥeḍ miɛna l'asbab n tnayen n nnaqa'is, amezwaru wa tsejjlem ca iɣennijen-nwem, u wa tsiɣim ca di lmasar-nwem lfenni ar nhar-nni da. Nican qa kur beddu ɣas rekmar, mec d as-neqqar neccin. Amezwa, itxeṣṣa ad tessen belli nsejjel i tilivizyun, RTM, tuɣa yeǧǧa ij n lidaɛa, i tuɣa yeǧǧan di lbidaya n ttamaninat. Nsejjel aɣerrabu-nneɣ, nsejjel Subḥan Llah lɛaḍim. Ina mwetqin di lidaɛa, qqayen ɛad di lidaɛa. Di l'archive. Zi ttamaninat, wa ɛemmas ma ggin-d tnayen iɣennijen. Wa siften akina, ɣur-a wa ssineɣ. Lmuhim, manayenni-nsen, amma yeqqim dinni l'archive. Dinni l'archive cwiṭ di rradyu n tmaziɣt. Yacan marra tawmat yeǧǧan di lidaɛa-nni n tmaziɣt n Arrif, Lmuṣṭfawi, winat itegg-d aɣerrabu-nneɣ, itegg-d tiṣedma Isefḍawen. Ayenni, tnayen iɣennijen. U tuɣa dinni twaɛadna-aneɣ belli ad nsejjel di Ddar Lbiḍa, di Rrbaṭ, deg winat. Iwa ḍḍuruf qessent, 84. 83 tuɣa-nneɣ mliḥ. Walakin tinna 84, ticti tameqqrant i tussna, i uɣennij, i ttaqafa, i l'économie, di nnaḍar-nni di Arrif. S min iweqɛen di 84. Dinni tbedd. Yeɛni 83. Ṣurif n 84 tuɣa d nnayar. Nnayar, min iweqɛen di 84, bda kurijjen, wenni itarin ibda wa itari, wenni itɣennjen ibda wa itɣennej, Arrif. Wenni itejtahaden, itegg amezruy, itegg izran, itegg, nbedd, kulci ibedd di Arrif. Lmerḥala-nni tuɣa teqseḥ. Rmawt, tuɣa dinni liɛtiqalat, tuɣa dinni ssujun, tuɣa dinni iwḍan wuḍan, tuɣa dinni lmerḥala-ya nɛic-itt. Bda kurijjen, da tebda lhijra. Mamec tennim cnaw umatneɣ Mɛaci, Yuyuan, nnim cnaw Ilyas, Yuyuan. Neqqim neccin, neqqim neccin, ṣafi, wa nzemmar ard x uɣennij, ura x umezruy, ura, danitin iǧǧa cwayt. Walakin necc stamerreɣ. Stamerreɣ, wa nniɣ-as, lili, ali, ddunya qa taniti. Ad nemmet, ad nemmet, wa ǧi bu bnadem ad iqqim, ad nḥawel ma amken, ziɣ nessiweḍ tibratin, mamec nessakk tabrat, qa nhar teqqim daki di Si Muḥemmed, tawmat-agi-nneɣ iɛizzen, ɣa twari, ɣa xezzan, tessnen, mzi ma imi deg qa d amezruy, qa neqqa tidet, neqqa tidet. U itxeṣṣ ad tessen belli qa aṭas n tseḍmawin, qa rxu, kcina neɣ tilivizyu. Neɣ tilivizyu n 8, par exemple. Idaɛa-nni n 8. Haqa, wi t-id-yiwin? Qqim akka ǧi bu neccin lidaɛa-nni wa teǧǧi. Haqa ɣaneɣ tedris lamaziɣiyya. Qqant di ttaḥḍiri ura lula, tifinaɣ ura, lmuhim. Tmaziɣt-nni wi t-id-yiwin? Qa beddu-nneɣ. Daniti belli ay txeṣṣa a zi-neɣ ɛtarfen. Cnu as-neqqar bu cmana. Qa dinni tiseḍmawin, par exemple, cnaw, Jil Jilala, nni nnas Lɣiwan, nni ḍebbɛen xasen, ggin-asen ttaɣṭiya ṣṣiḥḥiya, ggin-asen mandat, ggin-asen la CNSS, ggin-asen aṭas n win, ggin-asen wten di nnaqabat. Min xilal neccin di Arrif wa twariɣ, twariɣ marra, inni tuɣa itɣennjen, inni Umaziɣ, inni Isefḍawen, inni Ben Neɛman, inni Irizam, inni Twattun, inni, dinni rebɛa tweffan msakin, Allah yerḥemhum, ruḥen d isemmaḍen, mɛawcin i uɣennij arifi. Daniti teqqes. Isma daniti neqqar-as min iweqɛen. Qa tuɣa dinni bu lferq jar tiseḍma Isefḍawen d nnas Lɣiwan. Tuɣa dinni bu lferq. Tuɣa mgaɛd nihni, mgaɛd nij. Tuɣa qqaren-aneɣ nitni, ina, mic seqqan, nnas Lɣiwan, tuɣa qqaren-aneɣ akken ɣ-tcarkem, akken ɣ-teggem Tour du Maroc. Tuɣa qqaren-aneɣ nḥawel ma amken, nruḥ a nɣennej di Ṭanja, nɣennej di Ddar Lbiḍa, nnas Lɣiwan. Daniti isemma, narezzu amezruy-a, mamec t-ntsejjel nhar-a, ncallah ad iqqim d amezruy wa. Wa neqqar bu cmana neccin. Narezzu tidet wa. Tidet maḥend ad ssen belli aɣennij, aqa netta tuɣa, mecnaw linṭilaqa ttaqafiya tuɣa tkessi ijj n cciɛar. Qaḍi Qeddur meskin, الله يرحمه برحمة الله, tuɣa tkessi ijj n cciɛar: أغنية الشعب ذاكرة الشعب. Di linṭilaqa ttaqafiya. Daniti qqac 80, 81. Xzam ixef tuɣa yarezzu. أغنية الشعب ذاكرة الشعب. Min zi mayemmi, tuɣa dinni Qaḍi Qeddur, الله يرحمه برحمة الله, tuɣa dinni l'auteur-nneɣ nit, aqa-yen ɛeddan, a sen-yeɛni Ṛebbi di riyam. Daniti tuɣa itewqeɛ ijj n temɛawant. Ijj n temɛawant. U samḥ-iyi, qa tuɣ ijj n jemɛiyya-nneɣ nit tuɣa qqaren-as jemɛiyya Zeryab. Jemɛiyat Zeryab ura nettat tuɣa-t uɣennij n lmesraḥ d lmusiqa, uɣennij d umezgun, ura nettat tuɣa uca-aneɣ lmaqer di Nnaḍur. Tuɣa xminni jar, nteffeɣ-d jar 12 ɣar 2, tuɣa ntraggwi ɛca, tuɣa ticna-aneɣ lmaqer dinni, jemɛiyat Zeryab. Tuɣa-asen ij lmaqer, yemken di Littiḥad Lictiraki, mamec tuɣa ssneɣ. Tuɣa ticna-aneɣ lmeftaḥ, ntɣima dinni, ndarrab dinni. Tuca-aneɣ fus, tuca-aneɣ ura nettat matériel, tuɣa-asen cwit n matériel, tuɣa dinni limkaniyat, ɣasen ɣar ljemɛiyya-nni, tuɣa tɣennjen cwit style moderne, batterie, tuɣa dinni guitare électrique, tuɣa dinni. Ndamej akisen, tuɣa ticna-aneɣ fus. Yeɛni tuɣa ij n temɛawant i tuɣa yeǧǧan. Ij n temɛawant tuɣa wa ǧi bu ij n itnayen uca yeqqar-as qa necc yetɣennjen, necc yetmetren, mamec ntwara rxu neccin di tilivizyun, deg winat. Ntwara igdan ttazzren, tsemma ttazzren ɣar lidaɛat, ttazzren ɣar winat. Nini wa ucin tudint i tmaziɣt. Ufin mandat. Ufin mandat di tmaziɣt. Qqin dinni ij n lmejmuɛa, maci bṣaḥt-hum. Walakin min iteqqsen, wa huwa inni, isemma ufin mandat n tmaziɣt. Qa neccin tuɣa mara wa nruḥ zi jjib-nneɣ, nḥawel ma amken bnadem ad iraḥ ad icarek di Mrič, ad icarek deg Wejda, ad icarek di Nnaḍur. Tuɣa ntḥawel ma amken jar-aneɣ nsmun-ad, nenga ij ɣas, ij wa ɣas n tamɛawant, dinni tuɣa ntakkwat, walakin tuɣa nt'edda ij uɣennij multazim, ij uɣennij, mamec d ac-nniɣ, mamec d-isemma Qadi Qeddur, الله يرحمه برحمة الله, أغنية الشعب، ذاكرة الشعب.